Mi ta kere ku pa Aruba mas bien e ta bai pa trata na komprondé promé kiko ta e pensamentu tras di esaki. Nos sa ku den pasado señor Eman i señor Zievinger a purba di trata un punto asina aki, des pa haya partisipashon. Pero mas bien mirando atrobe lokual ku nos a bai trata awe ta un punto interesante riba e kontesta akinan pasobra mirando e pasado ku Antias, inkluyendo Aruba, tin ku Hulanda, E semper bo ta haya manera un duda, ok, e pasonan ku nos ta bai tuma ta bai ta na benefisio di pais pa futuro? Dus e punto ta ku si mi ta kere ku nos tin ku hasié bespreekbaar, si nos tin ku hasié mas komprendibel, si mi ta kere ku nos tin ku buska bèrdat, manera ku wòrdu bisa dor di Oost-Indie tambe, mas partisipashon. Pasobra ora ku bo bos ta wòrdu resoná, por ehèmpel den un Tweede Kamer, Nan lo tene mas konsiderashon ku bo tambe ku en bes bo ta 9000 kilometer mas leu i bo no sa kiko ta pasando i bo bos no ta resonando den Tweede Kamer. Dus, sí, e kontesta ta ku nos tin ku partisipá mas na e desishonnan ku ta wòrdu tumá na Hulanda pa nos por splika nos banda di medaya i pa nos por wòrdu komprondí mas mihó posibel. Nos a risibí un presentashon den lokual ta trata e parti kolonialismo, pero tambe di parti di e Di bisa di e dos profesor en todo caso, den e caso aki Oost-Indie y tambe di Veenendaal, mas tanto basa riba un buki si, ta yama Ongemak, exactamente, pero partinan sigur cu ta relata totalmente na nos relacionnan con eigenlijk en principio, berdad nos ta hinca den un relacion di reino, un koninkrijk, pero toch significantemente nos ta proporcionnan ta diferente. I e ta un ongemak hopi biaha pa un tuma desishon p'e otro i tòg sinti nos ku nos desishonnan tumá a tene kuenta ku nos si òf nò. Hopi importante. Interesante pa sa ku nos ta debatiendo ariba e forma kon nos por ta mas pareu den desishonnan ku ta wòrdu tumá den Reino ku hopi biaha nos a sinti ku e desishonnan aki ta wòrdu imponé dor di Hulanda. I tur Tur partido te ku awor aki, òf kasi tur partido te ku awor aki na Aruba a sintié. Avp a sinti esaki na 2014, awor aki ku e coho, mep tambe ta sinti e preshon ku kasi bo ta bisa inhusto di e hulandesnan di preshoná den momentonan ku bo ta bisa ey, nos por sinta mas na mesa, haya mas samenwerking, haya mas nivelnan unda ku nos por ta traha mas ku otro en bes di imponé i stroba otro di progresá. Den e dos epkonan aki mi ta wak hopi spasio pa mehorashon ainda, pasobra ora nos sali for Aruba nos no ta representá frakshonnan, nos no ta representá un kolor polítiko, nos ta representá Aruba. Anto esei ta konta tambe pa Karibe. Ora nos bai Hulanda nos no ta representá Aruba so, nos ta representá e region huntu ku Sint Maarten, huntu ku Kòrsou. Anto unda mi ta mira ku esei por mehorá si delantá di e IPCO nos reuní mas ku otro via Zoom, periodik, schriftelijk, pa asina nos yega mas serka di otro pa ku opinion di otro i eigenlijk tambe pa nos pa deskribí un vishon unda nos ke yega komo Kariba, unda nos ke yega komo pais Aruba. Anto ami ta kere si nos prepará nos mes mihó. Mas mihó ainda ku nos ta hasiendo awor, nos lo yega un epko, wèrda ta den Karibe, wèrda ta kinan na Hulanda, mas fuerte komo un unidat Karibe ku nos por uiteindelijk konvens nos koleganan kinan na Hulanda pa para na nos banda. Statuut 43 ta papia riba samenwerking i Professor Nicolai a splik'é di un manera hopi interesante ku mi haya, ku e ta bisa di e sociaal grondrechtennan kisas esei ta e spiritu di unda e e statuutnan, e rijkswetnan tin ku wòrdu mirá. Dus di un manera mas komo un un union den e koninkrijknan, djenanan nos por bai mira e kon pa mehorá, kambia i yuda otro den e problemanan ku nos tin komo pais, lòs di otro.